Nagaland Women Commission Chairperson Padma Shri Dr. Temsula Ao laga mot hoise. Etu por Prime Minister Narendra Modi, Chief Minister Rio aru alag leaders pra mon dukh janaise. North East Council laga 78th plenary meeting te Governor Professor Jagdish Mukhi pra Pradesh te power dikdari bishi ula janaise. Employability laga dukh opor sabole youth khan nimite capacity building aro skill development kuribole janaise. Western Sumi Youth Front laga ultimatum opor awaz uthai kena Nagaland Zeliang People Organization pra sorkar ke Lamhai Namti jhamela opor thik thak fair pra kadam uthabole koise. WYSF to ultimatum dibole eku hak nai koise. Samajwadi Party founder aro former Uttar Pradesh Chief Minister Mulayam Singh Yadav 82 saal te Monday din morise. Tai laga gao biya hua opor te August 22 te Gurugram laga Medanta Hospital te ilaj cholai thakise, kintu tai mot hoise. Ukraine laga capital Kyiv te multiple missile explosion hoise. Etu strikes pra 11 jon ke morai dise koi kena Ukraine pra claim kurise. Etu opor India pra tai khan laga manu khan ke ghor pra naulabi koise. Hello viewers, apni khan sai ase Roundup News, ami Melissa Laimchen, details se dia janabo. Former Nagaland Women Commission Chairperson Padma Shri Dr. Temsula Ao Sunday din Eden Medical Center Dimapur te tai laga akhri saas loise. Ao to October 25, 1945 te janam hoise. Aro tai ekta mota bacha, tinta maiki bacha, aro grandchildren khan ke chari kena jaise. Ao to ekta renowned short story writer aro ethnographer thakise. North Eastern Hill University te English professor thakise. Aro University of Minnesota, USA te Fulbright Fellowship bi thakise. Etu ekla nohoi kena Temsula Ao to North East Zone Cultural Center laga director bi thakise. Tai laga jivan te Governor's Gold Medal aro Sahitya Academy Award nishina dangor award paise tai. North East India pra Ao te English te ekta literary award thakise aro tai laga kam khan German, French, Assamese, Bengali aro Hindi te translate kuri kena ase. Ao laga mot to Naga manu khan ekla karone nohoi kena pura desh nimite ekta dangor loss ase. Prime Minister Narendra Modi, Chief Minister Neiphiu Rio, Home Minister Yangthungo Patton, aro BJP Nagaland President Temjen Imna Along pra Ao laga mot hua opor te mon dukh janaise. North East Council laga 70th plenary meeting te Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi pra council ke Pradesh te kunba dikdari thaka opor hal mangi kena kotha patise. Nagaland te power 115 megawatts lagi thaki kena bi 26 megawatts hi generate kura pra Pradesh te power dikdari bishi ula janaise. Nagaland sorkar pra NEC ke 2.4 megawatts Dulomroi Hep Peren district te banabole laga proposal dia janaise. Aro project ke sanction kuribole binti kurise. Pradesh te bishi educated unemployed youths kam nathaka opor opportunities di kena tourism and hospitality, aviation, nursing, paramedics, wellness industry, music and entertainment, IT and BPOs, sports, therapies, automobile sector te specialized skills aro construction sector te skills khan shikai kena unemployment hatabole council laga modot mangise. Nagaland te ready-made apparel, handlooms, handicrafts aro textile products laga dangor potential thaka janai kena South East Asian countries te export kuribo paribo koise. Mukhi pra janaise, eneka skills commercially barawa dile maiki khan ke income kamabole paria rasta khuli dibo. Nagaland to ekta agrarian state ase koi kena Mukhi pra agriculture, horticulture aro allied activities laga opor opportunities khan chulai kena coffee aro rubber te dangor push dibole mangise. Ajikali dunia te advanced digital technology laga age te Nagaland te internet connectivity kamzor thaka opor Mukhi pra NEC laga modot mangi kena high speed internet connectivity infrastructure banai kena bosti level tak ponchawole anurodh kurishe. Startup India bhitor te Nagaland te bi 500 startups aha 5 sal te ulabole bhabna ase koi kena Made in Nagaland products aro services te dhyan rakhi ase koishe. NEC ke modot mangi kena startups sob ekta roof PPP mode te anibole koishe. Civil services aspirants khan Nagaland te coaching fees bishi hua pra coaching lobole napara janai kena NEC ke age ahi kena ekta reputed coaching institute banai kena online coaching classes komti rates te dibole janaishe. Mukhi pra aro sports persons laga diktari janai kena council ke koishe national aro international levels te jawan manu ke moka dibole. Etu karone NEC ke junior level interstate football tournament aro senior level Dr. T. Ao North East football tournament organize kuri kena platform dibole mangishe. Nagaland Zeliang People's Organization pra Lamhai Namthi laga jhamela opor sorkar ke thik thak fair pra kadam uthabole janaishe. Sunday din organization pra Chief Secretary ke chithi te likhi kena koishe, sorkar to fair, just aro reasonable hoi kena insaf anibole kadam uthabo lage. Lamhai Namthi thik thakile bi etu mamla te victim hi hoi ase koishe. Western Sumi Youth Front pra KAV bosti te meeting loi kena tai khan September 21 te sorkar ke ultimatum diya te hi mazbut pra khara kuribo koishe. Etu opor NZPO pra koishe WSYF pra eneka ultimatum dibole eku hak nai. Aro Lamhai Namthi bosti to WSYF khan logote eku mukh laga nohile bi biya kura nai. Etu logote NZPO pra illegal encroachers hatai dibole mang kuri thaka opor sorkar to ghumai ase koi kena mon khushi napa janaishe. Organization pra sorkar ke impractical law enforcement agencies jaga te thali kena anti-social elements hobole para rukhai kena objectively saile etu mamla to asani pra khotom hobo koishe. Nagaland Zeliang People's Organization pra ekta chithi pra Home Commissioner of Nagaland ke Chümoukedima Assistant Commissioner of Police aro C Company 14 IRB personnel laga suspension mangishe. Suspension mangia laga karan to Lamhai Namthi bosti te ghor julai dia pra ase. Hadsa te unlawful arrest thakishe aro nota Lamhai Namthi bosti manu ke Chümoukedima Police Station te September 22 te lock up te rakhishe. Organization pra chithi te ilzam lagai kena janaishe, 13th September te police personnel logote IRB jawans pra ACP laga hukum mani kena Ninguo Zashumo kun Phesama pra Lamhai Namthi ahishe, tai laga ghor te jui lagai dishe. Etu piche September 22 te Zashumo logote dusra aat jon ke police station Chümoukedima te rakhishe. Jail pra ula sat sat Zashumo pra janaishe, police pra joborjosti tai ke 10,000 laga bond sign kuribole dishe, tai ke churabole. Aro dhamki dishe, etu eku mathi mamla te hissa nolobole. Hoile bi ketia Zashumo pra police ke bond withdraw kuribole koishe, aro jodi tai galatkar ase koile court te khara kuribole koishe. Hoile bi police pra eneka kuribole pra mana kuri dishe. Etu pra Zashumo pra bond pra withdraw kuri loi ase koi kena janai dishe. Aro tai laga mati te wapas jai kena kam shuru kuribo koishe. NZPO pra commissioner ke chithi likhi kena phata te mon dibole koishe. Aro police aro IRB personnels ke bhi kara saza dibole mangishe. Peren District PWD Field Workers Union pra tai khan laga tanka joldi release kuribole janaishe. Union President Kunam Hegu aro Secretary Temsa Ao pra koishe, workers khan laga tanka pra PWD iman sal pra release kura nai. February 2, 2022 laga order hisab, employees khan laga verification to February 14, 2022 te khotom hobo koa karone tai khan to andolan rukhai dishe. Kintu itia tak tangka laga eku khobor nai. Workers khan laga tangka nadi kena tai khan laga bacha khan laga jivan khatra te dala to zimidar hobo koi kena union pra sawal korishe. Union koishe sorkar aro PWD to workers khan laga dukh opor nasai koi kena mon khushi nathaka janaishe. Etu opor union pra juldi tai khan laga tangka release nakorile tai khan aro andolan to kuribo koi kena janaishe. 12th Sumi Baptist Akuko Kukakhulu Children Conference Sunday din Aichi Sagimi Bosti te khotom hoishe. Conference laga theme to In Jesus Footstep thakishe aro 4000 delegates nishina ahi kena hissa loishe. Tourism, Art and Culture Advisor H Khehovi Yepthomi pra bacha khan ke Isor laga rasta te anibole aro Sumi jati laga bhasha, customs aro traditions khan khilabole anurodh kurishe. Pastor Dr. Huton Sumi pra akhri din te Isor laga kotha ba kurishe aro bacha khan ke prarthana te mon dibole janaishe. Akhri session te Aghunato Town Baptist Church pra choir presentation dishe aro Asukuto Town Baptist Church aro Surumi Baptist Church pra choreography kurishe. Indian Institute of Technology Guwahati te Monday din Andhra Pradesh laga 20 sal student ekta tai nijor laga room pra phasi bandi kena tai muri kena paishe. Police pra koishe student laga naam to Gulda Mahesh Sai Raj ase aro tai to Computer Science and Engineering 5th semester B.Tech student ase. IIT Guwahati pra ekta statement te koishe Sai to former student ase aro course te poor academic performance hua karone terminate kuri dishe. Amingaon Police Station laga officials pra koishe academic performance biya hua karone mental pressure pra phansi kuri kena morishe. Police pra aro koishe kinaka kuri kena morishe etu opor to investigation to etia jai ase. Gao to postmortem karone pathai kena ase aro etu piche te khandan manu khan ke dibo koishe. Humanitarian aid organization United Nations International Children's Emergency Fund Sunday din Radio for Child koi kena radio program ekta Guwahati, Assam te launch kurishe. Etu platform pra radio professionals North Eastern region te bacha aro maiki khan laga issues opor te innovative messages dibole aim kuri ase. Launching to 2-day capacity building workshop on nutrition and routine immunization khotom hua piche te launching program rakhishe. Workshop te North Eastern states pra 70 opor radio professionals khan jai kena hissa loishe. Additional Chief Secretary, Government of Assam, Maninder Singh pra platform launch kura homoi te koishe, radio to North East laga sobse remote jaga te bi ponchibo aro popular show khan te key messages bi lagaile North East region te vikas phale rasta khulibole paribo koishe. North Eastern region te October 15 tak barish ahibo koi kena Indian Meteorological Department pra janaishe. Nagaland, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura, Manipur aro Sikkim te October 15 tak moderate pra loi kena heavy rainfall hobo. Moist southern winds aha opor North East laga jaga jaga te pani giribo koishe. Former Uttar Pradesh Chief Minister aro Samajwadi Party leader Mulayam Singh Yadav bishi din pra bimar hoi kena Monday din Medanta Hospital Gurugram te mot hoishe. Yadav kun 82 sal te murishe, tai Defence Minister bi thakishe. Yadav to gout te diktari samna kuri kena August 22 te hospital te ilaj loi thakishe. Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav pra tweet kuri kena mon dukh khobor to janaishe. Prime Minister Narendra Modi pra tai laga mon dukh janai kena koishe, Yadav toh democracy laga sipai ekta thakishe. President Droupadi Murmu, Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath, Union Home Minister Amit Shah aro desh laga alag alag leaders khan pra tai khan laga mon dukh kotha Yadav ke yad kuri kena janaishe. Supreme Court pra Monday din guru ke national animal elan kuribole desh laga sorkar ke direction dibole plea ekta dia toh reject kuri dishe. Justices Sanjay Kishan Kaul aro Justice Abhay S Oka pra petition Govansh Sewa Sadan ke etu mamla pra ki fundamental right te effect hui ase koi kena sawal kurishe. Petitioner nimite aha council pra desh sorkar nimite guru ke bachabole bishi zaruri ase koishe. Petitioner etu bi koishe, guru laga pisap aro paikhana toh agricultural purposes nimite bishi khas ase. Kintu Supreme Court pra etu petition opor sabole saf inkar kuri dishe. Bharat Jodo Yatra te hissa loi thaka Congress leader Rahul Gandhi aro 40 Pradesh Congress Committee delegates khan party presidential election karone campsite te vote cast kuribo. Pada Yatra te hissa loi thaka khan karone special booth intizam kuribole ase. Pada Yatra to ek din karone rukhai kena vote dia piche hi wapas shuru kuribo. Congress presidential elections to October 17 te thakibole ase. Aro election results to October 19 te janai dibo. Kanye West laga Twitter aro Instagram accounts ke temporarily restrict kuri di kena ase. Ekta Meta spokesperson pra khobor to confirm kurishe aro posting, commenting aro messaging te temporarily restrictions lagai dia to standard procedure ase koishe social networking platform laga policies violate kura pra. Hoile bi itia tak accounts restrict kuri dia laga asul karan janai dia nai. Bishi manu pra tai laga akhri duita Twitter post ke shak kuri ase anti-Semitic thaka pra. Itia to duita post bi delete hui kena ase. Instagram te bi rapper pra screenshot message ekta post kurishe. Aro etu screenshot ke anti-Semitic ase koi kena American Jewish Committee pra khilaf jaishe. To viewers, round up news te etu khobor khan loi kena news eti khatam kuri ase. And we are clear. Perfect. Thank you. Great job. अरे, तूने अभी तक कुछ किया ही नहीं। अरे, ये तो लो क्वालिटी टंकी है। होशियारी मत दिखाओ, दुकानदार ने 5 साल की गारंटी दी है। अरे, 5 साल से